Tabi parhorasan ma hupasahat hami tuhamu aka amanami, inanami, haha anggi nang napinaribot, saluhut hita nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, natumangihon jamita marhite radio pelita kasih di Manogoton. Hita nadibagas tabe, manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulauta, didongani jala di pasu-pasu Tuhata Yesus Kristus mahita saluhutna. Au situa rosmala lumban raja boru situmorang, rapdohot amata situa anggiat saroha si hombing, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta, makobasi partangyangan di Manogoton. Tapuk kama partangyanata marhite na martangyang na binuaton ni amata parjamita. Martangyang mahita. Mauliate mariho debata amanami marhite Kristus Yesus dia sido tolong ni roham. Nunga dipadungo hamisian podo manani ganup jalan nunga maragam ngulu nami di partikianon adong dopina di jabu dan nunga tunggodang mungkin na di perdalanan atau ngalai tuan ramoti jala dongani mahami asa marhite kaulon nami gabe ma pelian na khusus dia dopamu. Barita nauli nanaing sibigaw nami ima gabi palito di tonga-tonga lunami laho madalani ngulu nami si gano pari. Marhite Kristus Yesus jongjong imahami di bagasan asimi. Amen. Hata ni debata nagabe turpuk jamita si hangoluhonotta sadarion imana tarsurat di panurirang Zakaria biddu 10 mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 2. Zakaria biddu 10 mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 2. Songonon ma hatani Tuhatta. Pangidohamu matu Jahoba udan ditikini obbahon. Jahoba do nama bain porhas manoro. Lehononna tunasida dohot udan tunasa suasuanan di ladang. Ay akka gana-ganaan makatahon gap-gap. Jala akka pangaruding manodungi si pauto-oto. Jala nipi akka nasogabeak di hatahon nasida. Alogo sabingdo apulapul sian nasida. Dibaheni liludo nasida. Songon parduan biru-biru. Tarjepol nasida ala soadong si parmahan. Olat nido hatani Tuhata jalan nagabe odolan ni jamita ima ayat 2. Ay akka gana-ganaan makatahon gap-gap. Jala akka pangaruding manodungi si pauto-oto. Jala nipi akka nasogabeak di hatahon nasida. Alogo sabingdo apulapul sian nasida. Dibaheni liludo nasida. Songon parduan biru-biru, tarjepol nasida, ala soadong si parmahan. Horas ma dihita saluhutna. Dihamu dongan saha porsiaon na tumangihon siaran radio pelita kasion. Tung di dia pe hita maringanan, di jabu, di perdalanan. Mungkin na usahat tu inganan parkarejoan. Salam parhorasan madhita saluhuna. Debatama na mga romoti hita di ganu partikian nang di ulauta ganu masing-masing. Horas shalom. Barita nauli di hita di Manogoton amanginang songon naung di cahon ni inang situa husmala boris tumorang nakin imasian Zakaria biddu 10 mamukkamay siya sada rodi ayat 2. Jala nunga takas nakin tatangihon naung di cahon inangi jala nunga tapayutiut. Molo odolan niturpukta di Manogoton imasian ayat napaduahon. Tuan Jehovah tung badia situturo. Jala namar mulia. Molo tung talaosi poda nang patiki pasti ma ikon uhumon ni debatado ita. Terlebih ma molo dosa na taulahon marsoba tu gana-ganaan
manang ilah-ilah na asing. Muruk ma Jahoba jala upan ni dosaipe pasti uhumanna tababorat ma tuhita parjolo. Takas do laki dipati ni debata nama dok dipati na parjolo. Ahu do Jahoba debata ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenommu. Takas lapatanna dang boy merdua holong tu debata. Dipati paduahon amanginang dang jadi ganaammu jalan dang jadi sumanommu. Manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di torni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Takas naki pati parjolo dohot pati paduahoni. Saudaraku yang terkasih, marsoba manang menyembah. Sobaon manang berhala, manang gana-ganaan. Termasuk dosa nabalga diadopan ni debata. Gabe terima sama debata, molo dibereng, ma sude bangsoi mangulahon, marsoba tu ganu-ganaan, jalan nasida mangoloi pangaloi sion na si songoni. Molo di mulane ya manginang, akka berhalaon, manang gana-gananon, boido berbentuk, songot di hutanami di Sumatera Utara akka hau nabalga maun, hau sobbaon, hau gana-ganaan jalan ridang don, atar gudang maun akar karnion. Tu sidoro mengalu-alu akka jolmai tubonani hau nabalgai. Boido berbentuk akka batu nabolon berbentuk mau mengenai songot dia, apakah hasilnya korasi sian pelapukan apa lebih noton alai berbentuk batu maun gabima dianggap si sobbaon. Tu sido nasida laho mengaluhon akan apojot di hati-hati nang di pikiran. Arong gode bamang na laho tu kuburan tua. Kuburannya akan nama tua akan apa jong-jong perhutai akan si raja tano dihutai dianggap maun gabe keramat si bualas ni roha di tonga-tonga ni penduduk sekitarna. Alai di zaman modern amanginang mergati ma objek si sobbaoni. Berhala modern ma nanidokna di zaman nuaing. Ahama berhala modern nagabe olo mengganggu hati-hati nang pikiran tamanginang na parjolo hepeng. Hepeng ope mabe persoalan do manginangon. Hepeng arta aka kaum material mengutamakan kehidupan secara ekonomi sian akka na asing. Na paduahon olodo akka kekuasaan, akka jabatan, akka pangkat dan perlu tu gereja. Pangkatom macam perlu kekuasaan dan lain sebagainya. Mabuan bangsoi lupa tu harajaon ni debata. Nah berikut mamang olodo akka teknologi nama sanuang. Teknologi 4G, teknologi 5G berkembang do amanginang. Jala oloma gabe molo salah hitam menggunakan teknologi na pidatu pani debata marhitiak kana malo di tonga-tonga ning ulutta omma na gabe sikka mabarban gabe dosa mau di tonga-tonga ning ulutta. Tabering mana masan wae ngamanginang. Dana nan mepet pe unang muruk, unang tangis diliom mamemereng maniup HP. Olu namar todong, namar maranggi, namar keluarga hudul rapak aldang mas pakatan alanang asik bermain HP. Dot akan nasi ngamanginang, ada judi online, ada yang lain sebagainya. Nama buan bangsoi gabe mardebatahon teknologi manang berhala-berhala di masa nuain. Muruk bro debataha di bangsa Israel hati ai. Alana nasida nunga manoba terafim manang patung berhala rumah. Boido tajahamang di kejadian manang di Musa bidu 30 sada ayat 10 sia di dok songonon. Ditakko si Rahel ma akka terapim debata hidup manang gana-ganan nama ngolu ni amanai. Artinya ditakko ma akka terapimi. Do musema bangsoi persea atau percaya kepada juru-juru tenung. Orang-orang pintar manang akka datu maun. Bui ma para paranormal dot akan asing. Di zaman nuhaing pamang tuma segodang guna masa tabereng akka ahli-ahli nujum paranormal seorang pintar nagabe debata na mangulu di tonga-tonga ni akan naso parsia tu debata omma nani dok adalah bagaimana kita menjadi berhala-berhala modern menguasai kehidupan
kita. Akau ma di pagina sida manginang laho mangido gogo. Rejeki, karejo, parianak konon, ni pipe di pabua do tuak kagana-gana non. Boido akka jodoh do nasing. Tung nasida do dihapor saya nasida asa boy mangaleo nakagogo hobarat tu na pinangido nasida dang tu debata laho mangido manang mangalualuar suri akka persoalan ningolu nania dopan na siganu pare. Oleh sebab itu saudaraku, Allah menghukumnya tentuna dengan memberikan kekeringan sehingga mereka tercerai-berai seperti domba yang tidak bergembala. Ima diayak na perjolo yang manginang. Dung nasida manob bagana-ganaan patul hason suina pojok di hati-hati dan pikiran tuak kana malo tu orang pintar gabe masa maakana masa Roma hakoringon Roma aka bencana sehingga Tuhan memberikan hukuman kepada bangsa itu. Kamu kadungan pendengar setia RPK di dia pun maringanan. Di rumah, di perjalanan yakin dan percaya, saudaraku tak semangat untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Molo muruk debatatu hita, alani dosata namar dua holongi, marsobat tu debatana asing, marsobat tu gana-gana na asing, maka kita disebut mangalakku atau menduakan debata. Tapi ring mamang di Keluaran Bidu 20 dia 5 manang dua Musa di doksonon. Dan jadi homar sobbatu nasida manang oloammu nasida ayau do jahoba debatam debata parimas na mangaluluon hajahaton ni ama-ama tuaka anakna rodi sudut patuluhon do sudut pa opato. Artinya manginang bahwa Tuhan kita itu adalah Allah yang pencemburu. Permuru goimana? Molo merdua holong atau kita mengalakup kepada Allah yang kita sembah. Saudaraku, dimanapun Anda berada dan sempat mendengarkan siaran ini, keberadaan berhala modern kini justru sangat beragam. Pertama, sangat menyesatkan dan menyesatkan kita. Napa dua hon mabain kita lupa hita isado hita sabutullah. Setiap memang kita tidak introspeksi diri, kadang alami teknologi sifat kadang sadar kita bahwa kita lupa dengan diri kita sendiri. Kita merasa kita masuk di posisi 5G atau 6G, HP hita artinya raparodo hita siapun apa sogit. Kadang kita lupa karena pengaruh teknologi yang luar biasa. Lupa hita tu debata karena semua sumber, semua apa yang kita miliki adalah datangnya dari Allah Bapa. Siat debatado sudi haroranion. Alani unang terlalap pita. Alai mulu terlalap pita di teknologi yang menjadi menyesatkan kehidupan kita. Oma nama besega hita, mabai muruk ma debata di begasan ngolutta di uhumi mahita amaninang. Dan berbentuk batu pe dohot akka gana-gana nasing. Alai boydo mabuat kita tu hasegaan. Niroha pikira songoni gabi sepatadang sadar hita nunga terdohot hita di berhala modrenon lalap hita. Pertama di hobi alani hobi ta di zaman modrenon lupa merminggu. Alani perkara joa dohot akka hawa nafsu lupa tong merminggu. Dia akka karir dot akka nasing dan katakanlah siluluan nau tibbo dope akka cinta palsu, prestasi, tradisi ulau nakana asing gabi lupa do hita madok mauliate tu debata. Gabi perlu mai berhala masa kini untuk membawa kita lupa akan pencipta kita yaitu Allah Bapa di surga. Bisi peamang boido gabi biasa pangaruna tungoluon gabi dang fokus behita madok mauliate tu debata songo bangso ni Israel di hati hai. Alana di nama sanwaing peamang kadang perlu do kasih misik perlu akaan gape lupa hita madok mauliate bahwa debatado haroroannya kapasu-pasu nagodang di bagasan ngoluta. Alani saudaraku dimanapun Anda berada, para pendengar setia RPK yang kita cintai ini, di Keluaran pasal 34 ayat onom didok songonon jalama mulus majahoba sian adupan ni si Musa huhut ibana jauh-jauh Jahoba do debatana tadu jala na asiroha labat tarimas jala sonang dengan
basana dohot habonaranna. Tuhan Allah kita yang penyayang dan pengasih. Dia akan mengampuni pelanggaran, kesalahan dan dosa ketika umat bertobat. Salinaya manginang, Tuhan akan mengampuni segala pelanggaran kita. Molo tak tinggal hod dosai, mari kita meninggalkan dosa, menghadap Tuhan dan bertobat di kaki Tuhan yang maha baik. Karena didoknakin imana labat tarimas jala godang dengan basana. Berarti Allah kita Allah yang luar biasa, yang mau mengampuni segala dosa dan kesalahan kita. Dung tatadiko dosa yang manginang. Masuk mahita tu ayat na perjolo. Pangido hamuma tu Jahoba, udan ditiki niobahan. Jahoba do nama bahay porhas banoro. Lehononna tunasida dohot udan tunasa suasuanan diladangi. Jelas beka manginang teh. Takas do molo tatadikon sobaut, molo tatadikon gana-ganaan, molo tadikon debata portibion. Tuhan akan lebih baik kepada kita. Paroon nama udan ditiki nalehena, paroon nama akka pasu-pasu dibagas las nirohatta di partikian naleheti. Mintalah hujan kepada Tuhan. Ido di pasali di ayat na perjodoi. Mintalah hujan pada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Pangido ma di bagasan haporseaon na togu, lehononi di batado lobisian na pinangidom. Pangido ma di bagasan haporseaon na togu, lehononi di batado lobisian na pinangidomi. Ini akan dilakukan oleh Allah sebagai alus manang jawaban atas doa yang dibalut dengan percaya. Salahnya manginang, ini akan dilakukan oleh Allah kepada kita sebagai alus atau jawaban akan doa dan permintaan kita yang dibalut dengan percaya. Porsiama hita. Jalagomos martangi yang tu debata. Amai holan ibana do debatata. Lehononna mangolu nai baru di tonga-tongata. Di tonga-tonga ni perdalan ni ulutta. Siganu pari alana ngata di kobe. Hadibatau ni portibion. Karena hanya ada satu Allah, yaitu Kristus Yesus di dalam daging dan firman yang hidup. Atau ngamanginang, tapasiko ma, tateriko ma, gana-ganaan portibion, tapasada marohatta, debatana mangoluido, debatasi tolu sada ido, Kristus di dalam kehidupan firman, ido debatana totong si pujota, nang si sobauta. Doa yang dibalut, permintaan yang kokoh, percaya dengan teguh, maka Tuhan akan memberikan yang terbaik kepada kita. Amanginang di sada huta masa make keringan. Tung masai koring do hutai. Luar biasa marbulan-bulan, martahun-tahun sampai songon gurun pasir. Ladang sawah sudah retak, sumber airnya habis be. Marpungu do akka panituan ni hutai. Adong mana madok songonon, alanion dot alania. Tung meragam do kapendapat di hatai ya manginang. Udang do di udana sida. Lau tu nama tua madokon aha do na salah. Puasa ro sampai sono kekeringan musim kemarau yang sangat panjang. Lau tu kuran nyopung. Lau tu dia meragam nani ulani parhutai laho patakason puasa ma ari logo sampai songoni gajangna. Pada cerita mang di patupa akka parhutai do kepertaniangan. Dibaid do pertanyaan ni huta, maneat sisiato do takkan asing, asa tung ro udan laho memberikan sukacita hidup, memberikan kesegaran kepada tanaman dan sumber-sumber air yang lainnya. Alai lasso marnarodo udan di hati air. Pada cerita manginang pendengar yang setia kepada RPK kita yang kita cintai, dibaid madisadatiki pertanyaan di gereja. Marpungu maka panitua sekolah minggu dadanak. Satu remaja na posbun do tulan sia iko gomos do hita martangiang tu debata. Ta tinggal hon magana-ganaan portibion. Dang lau behita tu dolok, dang lau behita tu bukit, dang lau behita tu akka guburan sebagai sembahan. Dang lau behita tu akka batu do takka pohon beringin. Karena gereja tempat Tuhan untuk bermukim. Pendek cerita mang, borhak masude pangis di dua ti. Lahu mangido tangi yang di bagasan gomos niroa. Asa dilihat Tuhan. Udan lahu pasi kopolas niroha di tonga-tonga ni luati.
Dung borhat na sida tu gereja, adong masada anak boru nauli. Borhat imana tu gereja, alay di tiup-tiup imana do payung na laho tu gereja. Dung sahat tu gereja itu ani disukun na toropido jalahut di parekkeli ay na marhua do sibutetan naing. Soro udan dibuan payung. So adong udan alay kumarpayung do sibuteton tu gereja ay na marhua do hobutet. Atar songonima hati hai pakataonnya kana torok di tonga-tonga ni gereja. Alay manginang saudaraku yang terkasih dalam Kristus Yesus. Ahamadidok ibotowani. Amanginang hamusalhuna hita ro tu gereja Allah marua do. Judul pertanyaan ngata adalah asa di bagasan sadani roha hita mangido dibalut doa dan percaya mangido hujan kepada Tuhan supaya kampung kita, sawah kita, ladang kita diberikan Tuhan berkat melalui hujan untuk kita bisa beraktivitas menanam sesuatu dot anak kasih nasi. Ido pangiduatta kita ke gereja meminta berkat supaya turun hujan di kampung kita. Amanginang martang yang mana sida selesai ma pertanyaan lau mulak nasida sia gerejai Roma udan dihutai. Las marohani parhutai ngarobe udan las niroha. Udara tambah segar, tanaman menjadi tersenyum karena mereka telah diserami oleh hujan berkat yang turun dari langit. Amanginang mulak mana marbajui parjodo tu jabu. Hola di mana do nama buah payung. Au pitiki amang daku buah payungku. Jadi las marohani namar bajui nungarobe udan karena Tuhan sudah memberikan berkat yang luar biasa kepada orang yang percaya. Doa, perbuatan, dan percaya kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan yang terbaik kepada kita. Amanginang saudara yang terkasih, naposobunung sekolah minggu, pendengar setia Radio Pelita Kasih dimanapun kita berada. Semangat, tersenyum. Percayalah kepada Tuhan, pagomos matang yangmu, porsea maho, napi nangidomi, di bagasan haporseaon natogu, lehonon ni debatado, lobi sian napi nangidomi. Semangat saudaraku, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita, gok las niroha puji-pujian madiho de bata amanami. Nungatung las rohanami marhite barita naudi. Nau hubegi hami di sadok lihat portibion na boy mabegi Radio Pelita Kasih. Di pasingot todo hami asahodo debata nami debatasi pujion debatasi sobon nami di tonga-tonga ni nguru nami. Atong ali Tuhan unang tarima so molotungpe sipata manibil hami sa dalami alay paingot mahami tukoli hami asatong merdalan di dalami hami di ngulu nami si ganupari. Amang naburjudi partikyanon pasatay masuday keluarga nami. Pendengar Radio Pelita Kasih di dia penasida maringanan, di bagas, di kantor, dan di perjalanan, Tuhanlah na mga lehon akkan uli na denggan, aka para kerjuan ng las niroha pe. Asa marhite martaba-taba ma las niroha di tonga-tonga ni keluarga nami, marhite pasu-pasu naong tinasaatmu di tonga-tonga nami. Ayaw na naman dokon, tabamu dak pasu-pasu, maulo di bagasan gomos niroha, lau mangido tuadupamu nasun badiyay. Di akan na marulang tahun, tabay las niroha, dia ka namar sahit ali Tuhan, homa na pamalupos sa. Dia ka namar habok ni roha, homa na mga puli. Sude maulaw nami di manogot ro di tonganiari, ro di botarion, sa tutakamu ma daging nang tod di nami. DKI Jakarta bang sorok negara nami, homa na madongay na sida. Sude mahuriam di tonga-tonga ni sadok portibion, dongani ma amang padita nami, dot akka panggonggomi, asa martabata balas ni roha di tonga-tonga ni nguru nami. Atong satu homa daging doktor dinami, sudema karyawan ni RPK, upas hatami matuho, homa nama jongjong kami. Marhite Kristus Yesus, martangnya kami tuho. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita dengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Amang Sintua Anggiat Saroha Sihombing di nomor HP 0812 9837 653.
Jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube HKBP Kernolong, dan di kanal yang sama tersedia renungan malam Shalom mulai pukul 8 malam. Renungan harian Shalom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan secara online. Ruangan serbaguna. HKBP Kernolong memiliki ruangan serbaguna dan bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Maria Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Belseria Lumban Raja Borusinaga di nomor HP 0813 8198 9210. Jam ibadah dan gembala. Ibadah dilaksanakan 5 kali. 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7. 2. Ibadah remaja pukul 7. 3. Ibadah umum pukul 7 berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum pukul 9.30 berbahasa Batak. 5. Ibadah umum pukul 18 berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfrau Juliani Boru Tarihoran bersama 26 orang Sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Melkida Marbun Boru Panggabean di nomor HP 0813 8683 3174. Segenap pengurus renungan harian Shalom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati kita semua. Horas. Say